Lombok Dakwah TV, media dakwah menuju jannah. Kemudian lamun tah berniat tetu-tetu entan temile jari dengan berilmu, araq syaratne. Nggih? Araq syarat. Si penembe syaratne al istighalu bi ilmillah. Niki araq tulis tiang niki. Niki leq kitab nggih, walaupun leq buku laguq tiang nukil. Sengaq niki tiang terbatas pengetahuan tiang, siq lebih hanya Allah Subhanahu wa taala. Adeq terepotan diriq mete ilmun Allah Ta'ala. Adeq terepot pete ilmun Allah Ta'ala afdalu min nawafilil ibadah badani wasiyam. Lamun tah repotan diriq te tuntut jemput ilmun Allah Ta'ala lebih bagus daripada ibadah awak, ibadah sunat maupun ibadah puasa sunat. Detokol mangkin leq deriki. Hadir pelungguh senamian leq deriki masih lebih bagus detokol ngaji saq maraq niki ketimbang pelungguh senamian ibadah 1000 rakaat leq bale. Araq sampun anu niki ibadah sunat 1000 rakaat, ibu-ibu? Tiang doang ndeq tiang tao, Al Mukarram. Entah duha doang baluq males tiang. Nah, males nikilah yang harus kita perangi. Berembe entan? Penembe al khidmatu wat ta'zim. Ye care tebeguru niki. Harus terkhidmat, kemudian kita takzim, mengagungkan guru niki, napi pun juaq basen guru niki sepanjang tidak untuk kita maksiat kepada Allah. Nah, sengaq zaman mangkin lueq dengan mele jari guru. Contoh leq Lombok Barat bagian lauqan, leq Lembar. Niki lueq dengan mele jari guru, laguq ilmu niki aranne menurut tiang pribadi paham gizi buruk aran, Bapak. Wikan paham gizi buruk? Ndeqman. Paham salaq piaq. Lamun niki kan salaq pi mungkin nggih. Lamun tiang salaq piaq. Pahamne gizi buruk, tundang ruah ndeqne mele. Ha, niki. Kan ndeqne mele bekelor, gizi buruk jarine payah kan. Lamun tiang demen tiang tundang ruah. Nah kan? Nah, kenapa? Ini menyimpang dari apa yang diajarkan oleh guru-guru tiang pelungguh senamian saq sampun penglingsir-penglingsir niki, ahli sunnah wal jamaah. Hatta lamun pelungguh senamian jari ahli tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah, harus kita fokus bahwa bagaimanapun menyimpang ruan guru niki itu di luar jangkauan kita. Tetep ite jari murid niki adalah sami'na wa ata, sami'na wa ata, sami'na wa ata, wa ata'na. Ndaq bae sami'na wa eta'na. Ndeqne bagus deh. Sami'na wa ata'na, sampunan sami'na wa eta'na. Deh, tao tu netaq kan? Nah, tebelangkang telu. Nah, jadi bahwa namanya tarekah niki dawamul ubudiyah. Ampun niki, aran jaq pembahasan tiang yen tan tiang tao niki, ampun ni beluah bedalem, beluah dalem, beluah dalem. Berembe Bapak neh? Ye mai asaq beluah bedalem neh. Bapak-bapak teketuan dulu. Nggih Bapak neh? No kan? Bapak Ibu-ibu, side lebih paham. Jadi ahli syariatne, tarekatne. Jadi ampun, sengaq basen guru tiang laeq, Al Mukarram, kancing tiang niki, leq reriq nike toq temo ilmu. Jadi ampun perlu reriq ngaji. En istilah tiang telu S tekadu ngaji. Neh, santai, serius, sukses. Lamun jari dengan ahli tarekah, betul-betul ngamalan napi saq mauq deleq guru tiang pelungguh senamian, insyaallah dunia melayani. Dendeq susah. Tiang doang ndeq tao ngelamar pegawean. Tetanjaq tiang. Laguq ndeq kemele jari pegawai negeri. Langan laeq tiang. Ndeq tiang melet, tiang takutnya saq aru-aru ngabesian nike ndeq tiang bani. Karena tiang leq bale, ampure, tiang kance ibune leq bale. Selesai sembahyang subuh, wirid. Selawat tiang 1000. Terus selesai nike, ada wirid yang diterima dari Abah leq pondok. Nah, niki harus tiang gawe, kalau selesai niki jam 7 kurang 15 menit. Jam 7 kurang 15 menit, sembahyang sunat Isyraq. Enam rakaat. Kemudian tobat empat rakaat, hajat empat rakaat, duha baluq rakaat. Assalamualaikum, baruq tiang suruq ibune meriap. Ye kembeq tiang takut ketika saya hidup, lamun tiang nyampe aning Zohor hidup, kan? Ite niki cabang doang, Pak. Ibu, ite niki cabang. Taoq aran cabang, calon bangke doang ite. Nggih, ampure niki. Tiang jaq ikhlas doang tiang, Bu. Pelungguh senamian bejuluan ninggal dunie, tiang mudian ndeq tiang sili. Nggih. Atau tiang mudian side bejulu, ndeq tiang sili. Nah, jadi itulah hidup. Di dalam kitab Daqaiqul Akhbar, teceritaan, araq lolon kayu aranne Sajaratul Yakin. Sajaratul Yakin niki semua aran makhluk siq leq dunie niki araq leq derike. Nah, ketika kuning terik, mati. Araq siq nyeken terik niki nyeken nyupir, mati nyeken nyupir. Araq siq terik nyeken ngerampek, mati nyeken ngerampek. Nah, ketika daun niki ngelamper daun saq lenan, yang puan kene nying kentok, kan? Nah, nikilah daun saq niki ngelamper aran tiang pelungguh senamian, siq ndeq leman bilinan. Jadi mau ndak mau, kita harus persiapkan diri siq ndeq teman ninggal dunia. Sehingga ite niki mau ndak mau, cepat atau lambat, kita akan pergi. Namanya kubur nika, kubur nganteh. Kalau kita sudah jadi ahli tarekat, bagaimana caranya? Dawamul ubudiyah. Adeq tepecu-pecu ibadah. Zahiran wa batinan, luah dalem. Zahirnya kita ibadah, batin kita ibadah. Paham, ibu-ibu? Paham apa ndeq? Bapak-bapak paham? Ada tukahan tan. Sengaq meni, lamun tiang, anak tiang curhat leq tiang, araq masalah, selang-seling. Menantu saya curhat ke saya, anak tiang jok mentoaq. Kenapa? Adeqne kelar masalah. Lamun ite ton curhat kan saq solah doang ceritaan ite. Nah, tugas ite dengan toaq niki adalah, "Fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha." Ini syariatne. Nggih. Jadi, ketika konflik dua belah pihak antara bijen pelungguh siq merariq, tampil ite saq toaq niki jari wasit leq tengaq lapangan. Nggih. Dendeq kadu kompor, pecah julat jarine. Ketika ada masalah, wasit di tengah lapangan menengahi masalah. Nah, wasit niki ndeq napaq sendirian. Sai kancene? Ada hakim garis. Araq semamaq, araq seninaq, dengan toaq niki harus di tengah-tengah. Ndaq bae sampai pecah. Itulah maknanya tarekat itu, menengahi masalah. Kalau pelungguh hanya cari dunia, lelah de berembok, Ibu. Lelah de berembok. Contoh, niki, talus bini mah. Tiang meletan motor niki ndeqman Ramadan kemarin. Tiang berusaha, harus saya dapat. Nah, tiang jual Beat nike, Beat nike araq dengan jual tanaq, tiang mauq rekengan. Jadi lamun tepacu ndeq araq cerite dunie jauq, Pak. Makanya tiang pribadi mangkin dateng jok deriki nejaq. Tiang pribadi dan kita semua, ayo kita dekat kepada Allah. Syariat adalah tawajuh. Bagaimana kita menghadap guru kita? Untuk kita bai'ah, lalu kita berjanji bagaimana mengamalkan ape saq mauq deleq guru tiang pelungguh senamian. Leq deriki, tampian mangkin, sengaq lamun tedengah, nggih, ndeq niniq temu ilmu. Harus tegawe. Berembe pun side dedengah, Lamun te ndeq amalan, ndeq temu ilmu. Al ilmu bil amali. Nah, sai pesengan pelungguh? Pak Haji siapa? Haji Sahnan. Side melet de talet padi. Laguq angen de doang. Ndeq de ngerabuqne, ndeq de lowong. Kire-kire jari apa ndeq? Ndeq ne jari. Nah, basen ulama tasawuf Ibnu Athaillah dalam kitab Hikam, al husnu bifaqdil to'ah, lamun de sedih, ndeq de tao gaweq solah, angen de doang. Melen te ngaji jok Majelis Taklim Ibadul Rahman, piran te dateng lemaq. Laguq angen doang. Ndeq neleq talo ate gitaq batur siq ngaji. Maka basen ulama niki bahwa min alamatil ightirar. Itu tandanya orang yang menipu diri sendiri. Nah, melet ngaji. Laguq dia mana araq sempat kan. Ah, ini namanya orang yang menipu diri. Makin berembe entan te melet, aleq te langsung angkun tegaweq. Maraq niki juga ilmu. Sehebat apapun pembahasan Al-Mukarram leq deriki, tuan guru leq deriki, lamun hanya dengar, ndeq de gaweqne, ndeq tiniq mauq ilmu. Sengaq dengan kita ngamalkan, maka dunia melayani tiang pelungguh senamian. Contoh, jero rubin, tiang dalem angen tiang Al-Mukarram, ampure. Selesai sembahyang duha, pirang kemoq jok pusuk, yaq tiang beli ATM, len tiang. Wikan ATM, ibu-ibu? ATM niki aiq tuak manis. Nah, nggih. ATM niki aiq tuak manis. Insyaallah deriki araq mungkin, nggih. Nah, jadi 3 hari kemudian dateng batur tiang, iye jauqne tiang Srijen. Yakin apa ndeq? Yakin apa ndeq, Pak? Yakin apa ndeq? Lamun ndeq yakin, niki beda tengah nggih. Niki jam 3 kurang 15. Niki wah begaq idap ngoneq tebesile kan. Masih lanjut apa ndeq? Ibu-ibu lanjut apa ndeq? Baju nih. Nah, nggih. Berarti sengaq maraq niki, Pak. Lamun te ngaji, ndeq te dialoh niki ngantok pelungguh. Nih, ngantok kite. Nah, jadi basen guru tiang lain atau bahan mungkin tiang pelungguh senamian harus komunikasi. Yang penting tiang pelungguh senamian ndaq bae araq JADDK leq tiang pelungguh senamian. Wikan JADDK, jangan ada dusta di antara kita. Keren kan? Berarti adik-adik, jangan ada dusta di antara kita. Itulah hidup, enak hidup niki. Terus, lamun tah maraq nike, apa basen ulama, betul-betul harus kita paksa awak niki gaweq solah. Sengaq rumus tegaweq solah niki penembe dipaksa. Sembahyang tahajud niki berat, Pak. Nguduq apa ndeq, nguduq apa ndeq, meneq jaq meneq te. Kan maraq nike. Dateng jeding, wah, engkah meneq, nguduq ndeq. Nguduq paksa, nguduq. Sembahyang apa ndeq? Sembahyang apa ndeq? Itulah. Karena leq dalem awak manusia niki, 700 setan, iblis sekeq. Due malaikat. Ngumbe angku dengan ndeq kalah, Pak. Lamun nah kalah iman niki, apalagi iman tiang pelungguh senamian niki, iman BLT aranne. Wikan BLT kepeng-kepeng siq tebagi no. Nah, lamun nah sugul kepeng BLT, nah, piran peken deriki, Pak? Al-Mukarram. Langko, sang ndeq naraq langan de sugul leq peken Langko, siq rame dengan belanje. Nah, lamun ndeq naraq BLT roroq kite. Nah, itulah iman. Ketika iman niki mau naik, kita harus banyak melakukan kebaikan. Lamun ndeq maraq niki dol iman te. Niki ruen kan? Alhamdulillah laguq leq niki rame dengan ngaji. Laguq Al-Mukarram ampure leq pelungguh niki. Biase mbe-mbe tiang ngaji, ibu-ibu lueqan siq bapak-bapak. Ye lueqan bae ibu-ibu. Nah, nggih, alhamdulillah. Maiku bena ibu-ibu ampun lepacu, ya biasa ibu-ibu jauq tas doang ya. Deh. Laguq jarang mele nelo leq kotak amal dengan bapak bae sejelapan. Tetu apa ndeq? Tetu apa ndeq? Ngaku baik ya. Nah, insya. Nah, mangkin berajah. Nah, mele sida sugih ibu-ibu. Maka taraq telu mele nah. Meran tiang. Bapak-bapak mele sugih apa ndeq? No, bapak keren suarane no. Sida araq telu suarane, padahal lueqan sida. Mangkin teketuan. Mele sugih apa ndeq? Masih araq 40 ni kurang. Mele apa ndeq sugih? Makane lemah suarane. Ya kubekne ni. Bapak sekejap laguq sekali serem apa injo karas. Ketuan malik. Mele sugih apa ndeq? Nah, ini baru kita yakin. Nah, syaratnya lamun de mele sugih araq leq Al-Quran. Leq surat Al-Lail ayat 3 kalau ndak salah. Lamun tiang salah bare salah antiang le nenek mangkin. Nah, penembe man a'ta. Deh, genem besedek, genem-genem teloq leq kotak amal. Si kedua, waktu bersedekah adalah lalu kita wattaqo, beribadah. Sedekah ndeq cukup. Ibadah ndeq cukup. Wasaddaqa bil husna. Si ketelu meyakini segala sesuatu itu Allah yang ngatur. Meyakini kebenaran itu hanya Allah yang ngatur. Nah, lamun de telu maraq nike, fasanuyassiruhu lil yusra. Apa saq sulit, aku gen mudahan. Laguq contoh maraq niki. Mbe taoq gedengne Bapak Al Mukarram Tuan Guru Haji Nasrullah? Oh, niki, Pak. Saya nanya lagi, kira-kira pira kilo? Ya, kurang lebih 3 kilo. Araq ndeq jalan pintasne, Pak? Araq, niki langan. At-Talaq ayat 7. Niki jalur pintas side sukses. Bukan hanya dunia, namun akhirat juga sukses. Mele apa ndeq? Mele apa ndeq? Nah, mangkin tepadaq rumusne. Laguq aran jaq tiang kan tanden te jari buruh, ye karangan teminem. Lamun tenginem maraq niki entan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini namanya menyelam sambil beumpak. Menyelam sambil beumpak. Ini mai dan kembung tiang teh. Nah, jadi leq derike leq At-Talaq ayat 7, sebenarnya 3 kilo. Araq jalur pintasne. Lamun pelungguh yakin, ikhlas karena Allah, yakin, tekun side gawe, pasti ada perubahan. Ukuran tekun nike 3 kali 40 hari. Karena Imam Ghazali merujuk kepada proses kejadian manusia 3 kali 40 hari. Penembe aiq mani kumpul 40 jel, si kedue daraq kumpul 40 jelo. Si ketelu baruq daging 40 hari. Nah, ketika 120 hari baru ditiupkan roh. Ngeruit kanak nike kan, leq dalem tian inaq. Alhamdulillah, tiang kance Al Mukarram, Tuan Guru, leq tiang wah betian. Deh? Bapak-bapak ndeq tuah kan? Cuma metianan jaq kereng. Deh? Nah, jadi si penembe, lamun kelemaq aru, niki, coba simaq pecu-pecu niki. Ndaq side saq ketuk ketik ketuk, makan niki ni berubah. Ngaji tetep makan ni ajak ustaz. Nah, niki sampunan bahasa niki. Ada yang konslet di situ. Kalau betul-betul tiang sendiri rasakan. Ndeq tiang ajak niki, ndeq tiang beni ajak. Karena nanti di akhirat Allah akan tanya saya, gitu. Jadi di situ adalah wa man qudira alaihi rizquhu. Sai-sai mengalami buntu masalah dalam hidup niki. Rezeki ye lueq masalah, Pak. Seninaq ngendeng kepeng beli beras masalah. Seninaq ndeq mele tepemedu masalah. Kan? Masalah doang niki. Bapak-bapak, dakaq neke masih melet merariq pade maraq tiang. Laguq beni ndeq beni, ye araq bai leq mudi kan. Tiang empat, bain tiang, Pak. Empat. Jadi kanak telu, bai empat, istri baru satu. Baru satu. Deh, baru satu. Nah, lamun lueq masalah, basen Allah Taala nih, "Falyunfiq mimma atahullah." Sedekah dengan rezeki yang Allah titip sama kamu. Ndeqn perlu lueq, Pak. Bu, ndeqn perlu lueq. Yang penting ikhlas side bilang kelemaq. Nah, ini cara. Sendeq deman lalo begawean, awali hidupmu dengan sedekah. Lamun ada cobaan petang lase telu kali doang pernah, insya Allah mesti ada perubahan. Kalau ndak, perlu diperbaiki, ada yang konslet, gitu. Nah, la yukallifullahu nafsan illa ma ataha. Aku ndak bebani kamu bersedekah kecuali menurut kadar kemampuan dan keikhlasan. Yang penting istiqomah, Pak. Beleq-beleq ibu-ibu apik-apik mangkin. Bapak-bapak taoq dah istiqomah. Istiqomah, istri tiga dikontrakin rumah, anu. Leh, mele side meno, Bu? Ndeq, berarti ndeq neman ikhlas, kan? Nah, jadi, guyon niki, ndeq tebus khusus laloq, ndeq tame ilmu lon, kan? Nah, jadi, yang penting istiqomah. Kalau kita sudah istiqomah, lamun sebulan doang ndeq niniq, Pak. Nah, apalagi masalah kita banyak, Pak. Kalau kita banyak masalah, ayo munajat kepada Allah. Lakukan apa yang Allah sarankan kepada kita. Kalau hidup ini kita gantungkan kepada makhluk, wajib 100% side kecewa. Wajib kita kecewa. Tiang bedang sahabat, 10 tahun tiang bersahabat. Pecu ibadahne. Akhirne sopoq waktu tiang mikir, "Ye kumbeqne semeton tiang niki, sahabat niki ampun ndeq niniq sugih." Pecu ibadahne. Akhirnya, di sopoq waktu Allah berikan saya petunjuk, tejaq tiang aning sesaut mengkedek. Tiang nyewe mobil 250 sejelo. Tiang tejaq batu niki. Taruh di depan supir, tiang di mudi. Adeq kemuq tidem. Selo. Dateng leq langan, macet, teserepet siq batur, sugul batur tiang niki. Ngomeh, macem rine ngomeh, wangke kebon binatang jaq beq sugul. Siq gedekne. Niki mobil dengan, nan mobil ke, gua apa angkatne? Tiang mikir leq mudi, oh, ni jawabanne. Ampuqne leman tiang sugih siq Allah Taala. Andine bedang sendiri, tentu lebih berat dosanya ketimbang pahala. Jadi maraq niki, Pak, maksud tiang cerita niki, ape siq solah menurut kita belum tentu solah menurut Allah Taala. Ape siq bagus unin ite belum tentu bagus di hadapan Allah Taala. Paham? Nah, jadi apa yang Allah bagus menurut Allah, iye wah cocok leq ite. Contoh mangkin, tiang dateng jok deriki atas hidayah Allah Taala, sebab undangan beliau dateng jok deriki memberikan, menyampaikan ilmu. Siq tetep Allah Taala. Nah, ini namanya rezeki masih aran. Ampun. Waalaikumsalam, tiang masih di Lombok Tengah niki. Oke. Nah, jadi rezeki niki araq arane rezeki madmun. Nggih. Sampun dedengah niki? Sampun dedengah? Leman. Ampure niki nggih. Tiang ndeq kapaq saq tao laloq, cuma iye ade tiang niki. Iye tang sampean. Iye araq kurang tiang. Nggih. Rezeki madmun niki wajib side bedait. Wah jamine siq Allah Taala bedait. Cuma ite ampun tegirang susah, due paran rezeki. Beras kance kepeng. Araq kepeng, Bacu sikir. Nggih? Ndeq deh. Araq beras, ndeq tengomeh bapak kan? Nah, ini namanya madmun. Madmun niki rezeki itu al-ata hissiyan au kana ma'nawiyan. Peicen Allah Ta'ala baik nyata maupun ndak nyata. Itu namanya rezeki. Sehat rezeki, semamaq rezeki, seninaq rezeki, anak rezeki, informasi rezeki, ngaji rezeki. Ini namanya madmun. Wajib side bedait. Nggih. Ha, ndaq maraq sopoq cerite niki, sopoq kisah semamaqne aran Aji Amin. Aji Amin niki girang mancing. Seninaqne aran Hajah Siti Hamidah. Araq aran Hamidah leq deriki? Edaq. Araq. Saq ngaji maksud tiang. Araq sing ngaji? Ndeq tiang nyinggung mangkin. Deh, ndaq paran niki tiang madan deh. Cuma kebetulan niki aranne Hajah Siti Hamidah. Bapak Aji Amin niki pegaweanne girang mancing laguq girang berjamaah di seminiqne. Nah, leq sopoq waktu, Aji Amin niki uleq wah yaq naru magrib. Mauq empaq telu biji. Akhirne, "Coba tuan, betaq empaq ne muq gorengan ite. Temangan be juluq sepeng leqman magrib." Oh nggih. Siq hebatne Siti Hamidah niki, siq baktine leq semamaqne. Sehingga dengan nine, bagaimanapun hebatnya, kalau ndak bakti sebagai suami, ndeq naraq kene ente ibadah. Dakaq ne bidang telakar niki, telakar apa sendiri apa kending? Telakar. Nah, akhirne tiang nganjeng apa tokol? Ibu-ibu tang ketuan. Bapak-bapak tentu. Ibu-ibu tiang nganjeng apa tokol? Berarti ibu-ibu demen leq barang nganjeng. Hebat ibu-ibu. Ya demen leq barang nganjeng ini. Hai, manggel. Nah, akhirne pas berjamaah, Aji Amin niki jari imam. Kemudian seninaqne Siti Hamidah jari makmum. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah tutuq, waladdallin. Seninaqne leq mudi mikir leq mudi. Ndeq tiang kene amin kane, dalem angenne Siti Hamidah. Sengaq lamun yaq tiang kene amin, sebut tiang semamaq Aji Amin. Wah, ndeq ku ie tempelek kan nangis ye. Ie gedaq tempelek. Gare-gare empaq niki tekaken siq meong. Ha, niki. Akhirne Aji Amin mikir. Wan temandang baris leq rukuq no lene. Pas rukuq, mikir Aji Amin. Kane engke kene sami Allahu liman hamidah, sebut tiang seninaq tiang Hamidah, ndeq tiang le dalem angenne. Akhirne ape lengne? Sami Allahu liman kamu. Sape ndeq ni? Auq le. Seninaqne, ye kurang pecu ngaji je endah, ye bahaya tidak tau ngaji. Sami Allahu liman kamu, sape ndeq? Auq lene. Seninaq kene waladdallin, side lene kan. Antem mane sesemamaqne. Jadi seninaqku ni lene kan. Makan kene side lene kan. Akhirne antem leq rukuq. Sami Allahu liman kamu, sape ndeq? Auq lene. Nah, ni ruan ndeq naraq ilmu ape tiang tejaq side mangkin, pecu-pecu ngaji. Neh. Sengaq lamun te ngaji lueq, mauq te tenang, dakaq lueq utang te lamun te ngaji, insyaallah bau tebayah utang. Yang penting sile menyaur laguq. Lamun boleh nyaur, nyaur. Selesai utang te. Neh, ndeq naraq ceritene masalah niki ndeq selesai lamun te girang ngaji. Lamun te girang ibadah, apalagi te ngaji maraq niki luar biasa. Sehat, ngumbe-ngumbe masalah te leq bale kan telang siq Aji Amin beruq nune. Seninaqne kan, waladdallin, side. Ha, kan itu kan. Telang masalah te. Ha, tokol malik kan maraq nike. Nah, bagaimanapun hidup ini, karena banyak masalah, itu harus kita kikis dengan Setelah side salat subuh, wirid. Istilah tiang, kedu ilmun tiang. Napi lumusne? Duit. Napi duit? Doa, usaha, ikhtiar, tawakal. No kan? Lamun ndeq rere berarti ilmu niki cocok leq side. Lamun ndeq rere ndeq cocok kan niki, ngantok side. Nyatu. Ndeq. Kan? Nah, lamun lah nyambung maraq niki, maraq basen gurun tiang laeq, Dato Bahar maupun Tuan Guru Mustadi Abu Bahar, mudahan beliau sehat. Lahul Fatihah. Jadi, lamun maraq niki, berarti ilmu niki ye cocok. Nyambung. Nah, si kedua, rezeki niki araq arane rezeki mamluk. Mamluk niki harus kita usaha ikhtiar. Laguq ndeq wajib berhasil. Iaran mamluk, napi? Maka tak sekeq bejawab nih. Maq segerah lagi masih bajang gin lain sentuh nih. Sadar lain sentuh deh. HP saq kedok nah. Mun kene, ini kena kan? Layar sentuh arane. Rezeki si penembe arane rezeki madmun. Napi? Madmun. Padahal lalu, tuaq mun angkat dalun. Rezeki madmun. Niki jam 3 lebih wah niki. Hah? Asar. Asar berarti masih ada kelapa tak pendik nih. Ibu-ibu masih? Masih kenyampu? Insya. Nah, araq aran rezeki madmun, rezeki yang wajib kita dapat. Wajib tebedait. Jangan oneq langsung rezeki kopi. Kopi kelompok orang pinter. Ngopi, ngobrol pinter. Lamun basen termasuk salaiq, kopi kupikir. Nah, kan maraq niki. Jadi lamun ngopi agak tengel. Nah, jadi madmun si kedua araq arane rezeki mamluk. Mamluk niki wajib usaha, wajib berikhtiar, tapi ndak wajib berhasil. Melihat dia pegawai, ngelamar, ikuti aturannya, tes, lulus apa ndeq urusan Allah. Cocok apa ndeq? Nah, si ketelu araq arane rezeki maksum. Maksum niki semua Allah Ta'ala wajib nebagian ite. Apakah binatang, apakah manusia, apakah jero ayan, apakah pecu sembahyang apa ndeq, wajib netebiang siq Allah Ta'ala. Tebagi siq Allah Ta'ala. Lemaq tahun 2002, yaq de lalo ngaji jok Tibu sisuq. Jam semene. Jam ade ye lueqan saq bini siq meme. Ini garis mau ndak mau akan terjadi. Allah yang ngatur. Nyocok apa ndeq? Ya. Nah, si sulit adalah rezeki mau'ud. Mau'ud niki rezekinya hamba yang soleh bisyarti taqwa. Rezekinya hamba yang soleh dengan syarat takwa. Laguq ndeq-ndeq kadu takwa batur bila kedit. Deh, tiang bila kedit toq balen tiang, Desa Bubu Salam. Batur bila kedit kena takwa, apa karena takwa, takut istitua lene. Takut istitua lene. Nah, ndeq kadu nike. Jadi takwa itu adalah bagaimana ajah diri, paksa diri gawe solah. Sengaq pegawean solah rumusne ye molah, Pak. Penembe rumusne adalah adeq terpaksa dulu. Jadi dipaksa dulu. Dipaksa. Laeq tiang kencal mukalan terpaksa ngapal. Dipaksa kan? Ngoneq-ngoneq terpaksa. Terpaksa idap tegawe solah. Adeq maraq nike dipaksa, terpaksa, terbiasa, istiqomah. Nah, lamun istiqomah jaq, ndeq naraq sulit tu lah. Ndak akan jaq mangkin musim nyet, ndak akan bajang sebinian pelungguh ukuranne Tures gitu. Deh. Nah, jadi itulah hidup. Kalau kita serahkan semuanya kepada kekuatan makhluk, ndeq naraq makhluk tu tao nulung. Tiang besahabat kance Kak Tuan. Lama. Leq sopoq waktu bedah ban montor, yaq teharep alit temu nyingkaq siq nembel. Bateng Kak Tuan, "Mbah, langan jok Kak Tuan." Ngembe ngene, ngene, ngene. Lah, mauq side? Ndeq tang mauq, padahal 10 taun aku besahabat, ndaraq penolongne. Kenapa? Karena side berharap leq makhluk. Niki araq kisah nyata. Dengan soleh niki masih, sahabat tiang. Leq sopoq waktu, denden montor langan gerong. Yaqne lalo jok rumah. Kepeng enggaq-enggaqne 5.000. Niki 3 bulan yang lalu lah. Akhirnya, kepeng enggaq-enggaqne niki bensin habis. Denden montor niki langan gerong. Yaqne beli bensin leq beleke. Sampai dateng Masjid Mendagi, tame batur niki, araq pengajian, ngaji ndeq, ngaji ndeq, ngaji ndeq. Akhir menang malaikat. Karena dua malaikat selalu bersama kita. Nggih? Selalu bersama kita CCTV, Pak. CCTV merekne Waskat. Tade Waskat, pengawasan malaikat. Apik-apik. Bagaimanapun, sekecil apapun, ie catet doang siq malaikat Rakit kance Atid. Nah, dua malaikat, 700 setan, sekeq iblis. Yang pun tepelu paksa diriq gawe solah. Akhirnya, tame batur niki ngaji. Dia lihat kotak amal. Telon ndeq, telon ndeq. Apa leng setan? Nane am telon, kepeng 5.000. Apa sih maq beli bensin? Godaan setan masuk. Apa leng malaikat telon? Saq 5.000 tie teganti saq 50.000. Mikir. Akhirnya menang malaikat. Telon. Begitu selesai ngaji, keluar leq masjid niki, bedait kance sahabat. Sahabat niki udah lama mondok, ndak pernah ketemu seperguruan. Saq leq mobil niki tandaqne siq denden montor niki. Ye kembeq montor, ye bis bensin. Saya tunggu di Pertamina. Sai no dalam angen. Akhirnya dateng Pertamina, "Pak, polan bensin montor batur niki." Tepolan, gratis. Nah, niki kelebihan dengan soleh, ndak bae pete dengan salaq. Bergaul kance, apalagi nak saleh kan. Nah, insya Allah, lamun tah bergaul kance orang-orang alim, bergaul leq majelis taklim niki care tepersiq, tande tegin mele ngecas, mele ngecas. Lamun ndeq ngecas jaq, drop baterai niki. Ente tengaji, herah ngaji, tetep bilang Sabtu. Coba mangkin kepala desa, bapak-bapak, ibu-ibu, lemaq jelo Had, pada dateng jok kantor, kepeng-kepeng 900, beng BLT. Kira-kira saq kepaq dateng apa ndeq? Dateng, baden topong. Al Mukarram ngumuman, bapak-bapak, ibu-ibu, lemaq dateng, jelo semene, Tuan Guru lemaq Baghdad, yaq dateng ngisi pengajian. Harus sakit tekeng, aku ndeq kuat manuk ni. Lalu beside, bejuluan benar apa dengan mudian bejulu. Bejulu besi lo kalimat mudian. Nah, itulah godaan, tantangan kita hidup, lebih-lebih zaman mangkin, Pak. Kalau ndak kita girang ngecas barang niki, tulus-tulus doloh iman niki. Terus, bagaimanapun hidup niki, ada hidup sesudah dunia, ada akhirat sesudah, ada akhirat sudah dunia, ada hidup sesudah mati. Lamun tah mati lemaq, bude base side lemaq aku jaq baing kiaq. Rohang kelelah kedengah laeq sengker panas sekeng. Ndeq niniq, Pak. Ndeq niniq, mangkin tesepan diriq tekepeng, mangkin sepan diriq tebekal. Ndaq selimen tetoaq, maraq basen batur bawaq, la yamutu wa la yahya, tidak bermutu, kurang biaye unin kenen te. Nah, jari tetoaq sering ndaraq biaye susah. Makanya caranya untuk jadi orang yang sukses, bersedekah. Begitu side solat subuh, banyak wirid, kemudian ya lamun saq ndeqman jaq 100 juluq kan. Selawat 100, ya Hanan ya Manan 100, kemudian istighfar 100, ya Fatah ya Razak 100. Lamun teng insyaallah wah bau 1000. Nah, niki ndeq tariaq riaq becerite adeq side pelungguh senamian niki, adeq de turut tiang. Adeq ne molah dunie niki. Nah, nggih, apapun masalah pelungguh, ayo dengan perbanyak selawat. Sehingga lamun tebaca selawat niki langsung kepada makam Nabi, ada malaikat yang diciptakan Allah bisa mendengar seluruh makhluk di dunia niki. Bisa melihat ni selawatnya sai. Pelungguh siaran deh. Siaran side. Warni. Ni selawatnya Warni binti. Jadi dengan toaqne milu tersebut. Apa miliknya? Oh, milik mobil Avanza. Ye pacu apa ndeq? Oh, ye pacu. Habis hajatahu, tunda dulu leq Allah Taala. Lamun te ndeq pacu jelap. Yo, lamun jaq ndeq te pacu Ustaz, mangkin jelasan. Ye kembeq lamun dengan soleh agak ditunda, liyasma' tadarru'ahu, supaya Allah senang mendengar ratapannya. Misalnya A kance B besemeton. A niki lamun ngendeng sesuatu, ye agak penyabar, soleh. Laguq B lamun ngendeng milik montor, berapuq milikne, lamun ndeq tebeng lawang bale sedaqne. Kire-kire mbe tepejuluq ne? Ni selepuq sedaqne, asbes ampesne, lamun ndeq tebeng. Saq nyedaq tepejuluq. Oke, paham, cerdas side. Nah, yang dikasih saq juluan ndeq ne pacu niki namanya istidraj. Ie tebeng laguq solaq-olaq. Lamun araq leq deriki ndeq pacu ibadah, ngaji, ye ngewade dengan ngaji doang. Ngaji tesugih jaq ndeq lene kan. Ini aranne dengan sakit a, lamun hati sakit, ndeq naraq dengan ken, belene kalong paling seemas entie emas peken unin kan. Nyak emas peken, emas bangket, angkaq ite yaq bandeler. Silaq, letulung mayah jaq ndeq. Silaq niki makanya kita periri a, banyak-banyak zikir kepada Allah, banyak-banyak dekat ibadah kepada Allah, nunas kepada adeq ndaq, napi pegawean adeq ndaq sede, lebih-lebih jamaah deriki banyak ahli tarekat. Lamun dah banyak tarekat, berguru sopoq guru sekeq ye wah. Dendeq meleq pitu guru malik. Lamun begawe malik silaq. Meme tu pengajian hadir. Sengaq laeq basen Datuq Bahar, araq batur tiang ndeq tiang sebut aranne, melen beguru tarekat jok guru lain. Baiah jok guru lain. Basen Datuq Bahar ape? Lamun meq tao tunggang jaran due, laluan te baiah. Lamun meq tao, kire-kire tao, bah, ndeq te tao. Sehingga amalan yang kita dapat awal mesti ndeq meq gawe. Nah, sedangkan kita sudah baiah, mau ndak mau guru itu adalah merupakan abu ruh, gurun nyawen tiang pelungguh senamian. Lamun araq sopoq ulama dalam sopoq kitab penjelasan, lebih hormat, lebih agung leq gurune ketimbang dengan toaqne. Teketuan siq sebatur, ye kembeq ampoq lebih hormat, takzim, agungan guru meno ketimbang inaq amaq. Inaq amaq keno sebapan aku lahir jok dunie. Lamun guru keno, ye nyebapan aku tangkat derajatku di hadapan Allah sampai di langit. Allah angkat derajatku di langit sampai menuju arasnya Allah. Nu hebat nah. Adeq ngeluang kun tiang pelungguh senamian mangkin, lamun araq guru maraq niki dateng. Nggih? Dateng. Ndaq ndeq dateng, rugi kita. Karena salah satu cara kita memperbaiki hati adalah dengan datang ke majelis taklim. Detokol sejam leq deriki. Ngantok tidem ukuranne. Masih lebihan upaqte, beleqan upaqte, isiq kesembang sembahyang sunat 1000 rakaat, eleq bale. Nah, oleh karena nike, ayo kita paksa diri, karena bagaimanapun yang namanya hidup niki banyak tantangan, banyak cobaan, la ya'riful aliman illa bita'allum. Dengan anu ndeq negin jadi dengan berilmu, lamun ndeq dengan dateng jok majelis taklim. Jadi itulah salah satu adalah cara kita memperbaiki diri, si penembe ape oneq? Peririq niat, kan? Perbaiki niat. Niat niki ie tetepangan julu. Gitu. Si kedue, al ikhlasu fil ibadati. Ikhlas dalam beramal. Apapun pegawean, ikhlas karena Allah. Lamun ndeq ikhlas, peleh jarin laun nggih. Araq sopoq kisah niki. Ie pacu manusiane. Jam pire ni? Jam pire waktu Al Mukarram? Ah, 3.30. Insya Allah, kering 5 menit. Puas ndeq puas, tutuq. Neh. Nah, jadi araq aran Muhammad kance Amit. Niki seperguruan. Muhammad niki selesai pondok pesantren, pegawene jari tani. Lo Amit pegawene bisnis. Nah, jadi niki dunie niki, beganggu ite nih. HP niki dunie, Pak. Nah, jadi mati be julu. Nah, jadi sopoq waktu lo Amat lalo jok bangket, jok kebon, terus mbot ambon sese ngelah, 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 mbot ambon Jawe. Ambon Jawe deriki nggih? Nah, jadi tumben lalo lo Amat niki mauq ambon maraq impong. Impong base deriki nggih. Berunding kance ninaqne. Adiq, tumben lalo temu ambon ni maraq impong. Telalo bianing terupalah enteh jok abah atau jok peraje lah, misal beguru maraq nike kan. Telalo besedekahan guru ikhlas karena Allah. Oh nggih, mbe jauqne side. Aran seninaqne ie pacu. Selalu ndukung semamaqne dekat jok Allah Taala. Insya Allah leq tebu sesuk lueq siq ngeno kan. Siq dekat jok Allah Taala, dukung semamaqne dekat jok Allah Taala. Lamun leq bawaq ie kurangan. Kadang lamun mele beli emas jaq dukung semamaqne. Leq bawaq, leq deriki insya Allah sama gitu nih. Nah, jadi dateng derike, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lah, ente lah Amat, ngumbian?" "Alhamdulillah, tang silaturahim niki, Abah. Tumben lalo tang mauq ambon maraq impong niki." "Oh, bagus," leq gurune. Ngobrol, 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 uleq. "Ke Tuan, lo Amat gin uleq nih. Ape siq araq coba beng ye?" "Ndeq naraq ape-ape nih, Kak Tuan. Cuma bembeq ne doang betian." "Ye wah, ye wah, beng lo Amat. Siq sedekah ie ambon maraq impong mauq bembeq betian, kan? Kan lumayan lah, kan? Betian daraq semamaq malik kan? Nah, bembeq malik kan?" Nah, terus dateng tibe sesuk, heboh ceritene. Dengerne siq lo Amit. "Eh, Adiq, dengerne cerite lo Amat. Lalo ngeneng abah sedekahan ambon maraq impong. Bembeq sadiqne siq abah lene. Lah ite coba anak sempi ni besedekahan. Inen sempi mauq ite lene. Kadang banteng mauq ite lene. Araq teke lebaran caq Idul Adha lene." Setuju? Nggih, bae len side. Berangkat. Dateng tu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ngumbian?" "Ya, tang silaturahim, karena Allah niki, niki anak sempi jok tiang niki ne." "Oh, nggih, bagus. Ente hebat kangen guru lene kan." Ngobrol, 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 ngobrol. Uleq. "Kita pamit, Abah." "Oh, nggih. Tuan, ape araq ne?" "Lah, Ami gin uleq ne." "Ndeq naraq, Kak Tuan. Enggak naraq Ambon nang amit rubin maraq impong. Iya wah saq leloq amaq amit. Yang sedekah ikhlas karena Allah. Mauq bembeq betian. Si sedekah sempi ndeq karena Allah. Ambon mauq. Yang pun teperlu karena de bakti leq semamaq, si dokiman semamaq. Karena Allah, minta petunjuk kepada Allah karena Allah, apapun yang kita lakukan karena Allah. Insya Allah, aro tiang sendiri buktian, Pak. Ndak ada yang sulit dunia ini. Mele side ngeno, Ibu? Maka tak telu bae bejawab nih. Ngumbe tadah nih jamaah deriki, Ustaz. Tiang Lombok Barat rame kan. Nggih. Badi ke sekejenggu badi tiang nih. Tiang? Dia ngerti sih bahasa tiang? Hah? Tiang bahasa Indonesia kayun deh. Bahasa Sasak ndeq ngerti. Mbe jaq leman pelungguh niki? Sasak apa Jawa nih? Ya, campuran Ambon Jawa jarine kan. Nah, jadi apapun tegawe deh, si penembe adalah al istighalu, repotan diri untuk ibadah kepada Allah. Sehingga lamun tendeq repotan diri jadi nini en caren tiang paksa. Paksa, terpaksa, terbiasa, istiqomah. Niki rumusne nggih. Lagu ndaq bae si kadu si burukne bapak-bapak ngadune. Istiqomah, istri tiga dikontrakin rumah. Nah, itu salah itu nggih. Nah, jadi ada satu tetu tekun. Memang iman ini kan turun taek. Turun taek. Araq kepeng, pecu sikir. Papa araq kepeng, sikir sambil bekipas mikiran utang. Nah, itu nih. Jadi perlu dipaksa. Sehingga ati niki dinine bersih lamun ndeq te karena Allah dengan zikir. Itu. Kemudian bagaimanapun cara ente ada temu ilmu adalah man arada ayyakuna ibnahu aliman. Lamun temele bije jari atau pelungguh atau bayi baluk pelungguh jari dengan alim, basen ulama adalah si penembe adalah hormatin dengan alim. Hormatin dengan alim. Hormatin sehingga ulama niki araq dua macam. Araq ulama, araq ulama. Apik-apik niki. Araq ulama, araq ulama. Ha, kedua alif. Lamun ulama, ulama yang ngerti di bidang ilmu agama, memahami agama dengan ilmu yang Allah transfer. Sekeq unin kance pegawean. Nah, lamun ulama, ular dalam semak. Ingat ah? Ulama, ular dalam semak. Ulah dalam bebenes. Biasa ya tahu bebenes bae ulah no, Pak, neh. Pak, neh. No, bapak-bapak hebat ya no. Ibu-ibu cocok apa ndeq? No, kan ibu-ibu kena ndeq tiang kena ibu-ibu kena no, no. Nah, jadi harus seimbang. Yang pun dengan toaq laeq, araq sorong serah unin kan. Sorong, araq nyorong, araq nyerah. Ah, nyocok apa ndeq? Ah, gitu. Ada guru, ada murid, ada guru. Harus seimbang. Bagaimanapun, ndeq tetao, ndeq boleh guru. Sesi berabiah sopoq ilmu tanpa guru, maka gurunya setan. Nauzubillahi min. Hormat, menghargai, memuliakan. Ye cara temu ilmu. Aroh. Kak Tuan Haji Nasr ya kena kerubin. Ye jo ani telangan Lombok Barat. Terkesan seeku apik-apik ndeq temu ilmu setan utama niki. Nah, jadi bagaimanapun Allah Taala titip ilmu tidak sembarang orang. Liweq kadang-kadang sekeq walaupun lueq kance temondok. Nah, si kedua wa yu'azzim. Takzim, mengagungkan dengan alim. Ndaq bae ngeremehan dengan alim. Sopoq contoh, lamun dengan alim niki sudah mukasafah, araq sopoq kisah murid Darul Falah, namanya Tuan Guru Haji Muzahar. Mungkin wikan neh, wikan teh. Niki gurun tiang. Niki beli tanaq leq Madaq sekotong. Waktu belambah, semua pelalang-pelalang batas tanaq niki dikumpulkan. Yen lemaq ke lemaq, taleh batas tanaq niki siq epen tanaq saq ndeq demen. Yen telu jelo telpon. Wah, deq biane, dendeqn semeter, telu are lebih ndeq tang sili. Sejelo kemudian telpon Tuan Guru, ye pengot. Ye pengot. Wah, adeq beke. Solah saq ruene mesaqne leq Madaq beleq pengot lah kan. Nah, ine dateng jauq. Ngelawan ngeraos. Mama, Tuan Guru ni ngereman-reman kan. Adeq be side ke neneq toat. Maaf, ine toat, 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 tempelek keno sekali lurus. Langan saq sehat nike sampe ne uleq ndeq ne ngeraos. Namun ngaji Tuan Guru leq Madaq beleq, ie telang, ndeq sebel. Nah, ini namanya sudah mukasafah. Apik-apik, sengaq lamun dengan alim maraq nike, leneq ne yaq gedek. Angen ketengguq, apik-apik. Makanya, ulama mengatakan, "Ittaqu firasatal mu'min." Apik-apik leq pirasat-pirasat dengan alim. "Fa innahu yanzuru bi nurillah." Karena mereka memandang bukan dengan mata kepala, tapi memandang dengan mata batin. Apalagi dengan tasawuf. Makanya kalau pelungguh ingin seperti itu bisa, tapi kita perlu belajar. Ada namanya tawajuh, ada namanya bai'ah kita kan, ada namanya muraqabah, ada musyahadah. Nah, misalnya rintangan. Semua kita punya tantangan. Kadang-kadang seninaq sili, laguq lamun seninaq, Pak, seninaq sili selapuq selese sine. Seninaq sili kelemaq aru, leah galang, penyampah selese, kopi jari. Coba bapak sili. Apa selese? Ini pengalaman. Pengalaman pribadi. Ya kan? Nah, jadi itulah laguq mangkin ite tak, tak, tak. Nah, dene ini selesai masalah. Jangankan kita, ulama, kemudian sahabat, semua kita punya masalah. Nah, karena masalah banyak, Allah Ta'ala biar cara beru adalah apa namanya? Sedang girang bersedekah. Fal yunfiq mimma atahullah. Selesai subuh, ulang-ulang dikit ni ada saq paham. Tulak, nah terus wirid, setelah wirid, selawat 1000, kemudian salat isyraq, tobat, hajat. Hajat niki saq paten, Pak. Saq paten. Rakaat pertama, Qul Huwallahu Ahad 10 kali. Rakaat kedua, 20. Keluiqn, Pak. Aran jaq belen tebeli tangkong saq mahal, Pak. Saq alus, ulih beda seajin. Cocok apa ndeq? Lamun saq mudaq 1003 campur odol jaq ulih. Mudaq aku lolas sekali tutuq anu, si gupoh ni rujuk bangket. Nah, rakaat ketiga, lamun dua kali salam, 30. Qul Huwallahu Ahad. Rakaat keempat, 40. Ngoneqan sekediq. Sakit betis ke Ustaz? Gampang. Araq awat Al-Mukarram. Iye tawatne. Iye tau wiridne. Laguq araq usaha zahir. Perlu kita ikhtiar. Nah, salat duha delapan rakaat. Nah, tiang berjamaah kance ibu. Berjamaah. Karena itu semama niki adalah tanggung jawab kita di akhirat. Nah, lamun tepete seninaq saq inges jaq mauq, tepa gampang. Saq sulit saq pecu tepete. Tepete dengan saq dukur dekat juk Allah Ta'ala, masa baru. Si gedak tempelek, ndeq kena amin. Side, kan menu dia ngamin kan. Nah, jadi, ya, apa tepelu, ajah diri, paksa diri. Kemudian, si keempat, at-taksir sadaqah ila syekh. Genem-genem besedekah jok dengan alim. Mele apa ndeq? Insya Allah berarti ni teman yakin nih. Mele apa ndeq? Yakin apa ndeq? Coba tes gratis, tidak bayar. Deh, lamun tetu tes, napi bahasa Allah Ta'ala setang sambil, ndak ada yang sulit. Penyakit gampang. Deh, apalagi kolesterol. Bapak-bapak kena kolesterol. Araq lemaq bar ndeq tao kena kolesterol. Kolesterol, oh, ni kan. Ndeq tao kena kolesterol, kolesterol. Nah, jadi apa itu makanya kita belajar bahasa kita kemah. Ya, maraq niki, Bu. Lamun tengaji, tiang ulang nggih. Leq basen guru tiang laeq, ngaji nu leq rereq tao entame kance karang-karang teajak jamaah nu ngeraos. Lamun ndeq teajak ngeraos, nyi ngeraos mesaq. Ite doang ngeraos kan, ye tu engatne. Kemance nengkah unin kan. Nah, jadi maraq base sesengkak Al-Mukarram niki, kayuq gedang mati tetunuq, kupengkel daun bebanti, tiang saq lelah muni leq deriki, apa ndeq ketauq gedangku rebaq, malah kupengkel daun bebanti. Ndeq ketauq side pade pelungguh senamian pade pendaq, tiang saq lelah ngeraos muni leq deriki. Deriki bentah tende, yaq tengasar wah niki.